Hai ripengrang, da·o mikka balwa ong·baengaha, niatbo. Dakpile bolrang nujumenga wa·arangan. Ia, jekjim jekjim dake. Rang da·o attamo nibon dakpile mikkarang waenga. Nikna gita man·gen na·simang ia nibo. Da·oba mikka dakpile waenga. Da·sio balwa rakahachim. Da·ora mikka waenga. Da·o chinga do·o cha·na am·enga. Dakeming da·o iako do·nolchiko rim·na gita re·anga, ua man·baengaha. Do·o rim·e ra·baengaha angni bura do·nolniko. Ia man·baengaha do·o angni bipa. Da·o do·oko tarina gita chinga ia karaio chiko ding·atenga. Indakeming niatbo mikka dakpile jimenga. Waenga, chingode da·oba mikka. Current-ba dongja andalane, ripengrang. Ia, nibo mikka waenga dakpile. Angni mande da·o do·o kimilpikenga. Current dongjani gimin andalane ripengrang ne. Anga an·tangara do·oko tarina changja, uni gimin anga angni mandeko tariatenga. Bia da·o do·oni kimilrangko chikenga songna gita. Da·o do·oko tarina gita susrange ra·enga. Da·o tariginok. Ripengrang niatbo da·o walon dakpile mikka waenga. Chingde da·osa bijak songna am·enga. Do·o songani gimin walpengengaha. Hai ripengrang. Da·o chingade walengaha, bijakrang songpijaenga. Da·o, da·osa do·o tarienga. Na·simangba nikna gita man·gen. Ia. Da·osa tarienga. Ia angni bura skiengana angna da·o. Do·o skuko maidake tarina nanga nangja. Do·o skuko indike rate galbo, indike dakbo ine aganenga. Tari man·aiaha be·enrangde. Bako na·a cha·gen? Angade da·alde song·jaenga bijak, ang mandeko song·atenga. Do·o manggimikkon song·engaha. Au, wa·alkubaenga. Local do·o cha·genok da·alde. Noktangoni mangsa mangmang donggipako song·e cha·enga. Dakpile kimilbaengaha bijakde, bibaan ga·suengjok, toginok. Nibo da·onan mikkarang namkujaenga. Na·simang nikna gita man·gen, nibo nakni mikka waenga. Current dongja chingode, iade inverter-ni current-sa. Salgni ong·engaha current-an re·bakujaenga, battery-rangan dongja chande. Iade inverter-sa cholienga. Angni mandeko chi aro atchong plesa bijak song·enga da·alde. Angade da·alde bijak song·ja. Biasa song·enga. Angade song·na changja. Be·enrangkode bikosa song·ata. Minbaengahama bijakara. Tulu. Ha, ha, Tulu, ha. Hi, Tulu. Hi, Tulu, hi. Au, tusinang siklengaha, ija mengjok. Ha, ha, ha. Bobo, bobo, ichi, bobo. Tulu. Ayo, angni Tulu mulu den dakleslong. Ripengrang, niatbo, angni Tulu muluko, indake ku·simangcha, daklesla. Hai, Tulu mulu. Ya, de baitaba bilsi ong·enga hai de. Oh, baitaba bilsi ong·enga de, bilsi 8, bilsi 9 ong·enga. Tulu mulu? Among apsan. Iaba. Oh, nakna skang, bilsisa. Iaba Minaijok, da·ode cha·aignok, okba okkriengaha chingade, walba waltingaha ripengrang, dakeming da·alni video-kode ianon dontongainaha. Nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang angni channel-ko namnikode subscribe, like ka·atbo, aro gitalgipa mande ong·ode channel-koba subscribe ka·e donatpabo ripengrang. Mitela nisoenggipa sakantikon. Bye bye.